None rero tudatebeje, turahaye kaze Pasiteri Ndayisaba Claude ashike hano atubwire ico Imana yashize mu mutima wiwe. Mbega muramuhaye kaze? Yesu Kristo amukorera iki? Haleluya! Oya, sindabumva, sindabumva. Haleluya! Pepe ya Bwana, makofi kabisa, piga makofi, shangwe na vigeregere. Haleluya! Akamo k'intsinzi, akamo k'intsinzi. Woo! Yesu yaratsinze. Haleluya! Nimba nawe ubishaka ko yamamara, Umwami Yesu niyamamare. Oh, nimba nawe ubishaka ko yamamara, Umwami Yesu niyamamare. Jewe nawe ubishaka ko yamamara, Umwami Yesu niyamamare. Niyamamare, niyamamare. Niyamamare, niyamamare. Niyamamare, niyamamare, niyamamare. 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 Yamamara, Umwami Yesu niyamamare. Jewe nawe ubishaka ko yamamara, Umwami Yesu niyamamare. Haleluya! Murakoze, murakoze, murakoze. Imana ibahezagire. Oh, haleluya! Jewe nawe nimba tuvyumva kumwe, tugorora ibiganza. Oh, icubahiro kibe ku Mana, icubahiro kibe ku Mana, amashi menshi ku Mana, no mw'ijuru bayumve. Oh, akamo k'intsinzi, akamo k'intsinzi. Yo, haleluya! Amen, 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 amen. Murakoze cyane, murakoze cyane. Woo, haleluya! Imana irakoze. Turashimiye abungere bacu barongowe na Mpwemu Yera baduteguriye ibihe byiza nk'ibi by'umwidagaduro. Mbega namwe muranezerewe? Mbega baze batwongere no hanyuma. Haleluya! Ibindi bikorwa byose bizohagarara, ariko guhimbaza Imana, kuririmbira Imana bitaendelea mpaka mbinguni. Tusema amen. Asanga uvyumva nkanje, gorora ikiganza Yesu abibone. Ndabagire ikintu kimwe, ndakibabwira mutanyumvirije ntacyo mvuga. Banza munyumvirize mbone ko mwanyumvirije. Ndababwire, uwozana tensiomètre akabapima mwese, yosanga tension ari normal. Kubera iki? Kubera indirimbo. Haleluya! Imana kandi ihezagire abaririmbyi bateguye indirimbo neza. Uno munsi uyu musozi twawufashe. Kuva mu gitondo twari hano, Imana yabanye natwe. None tugiye gusoma amajambo magufi adufasha kugira ngo twegeranye neza. Ijuru ryanezerewe, ijuru ryahimbawe kubona amasinzi y'abantu bangana gutya baciye akama, bariko barumviriza ivy'Imana ivuga iciye mu baririmbyi. Kandi ubu butumwa bwo mu ndirimbo n'ubw'ikimazi. Imana ishimwe yuko uno munsi uyu musozi twawufashe, abazimu twabakubise mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya! Ngomba rero nsome umurongo mutoya ariko kandi w'ikimazi ukwegeranya ibyo twamaze kumva byose. Ni Zaburi hariya, amusome Zaburi 103, niyo ngiye gusoma guhera ku murongo wa mbere kugera ku wa kane, kuko sintevya byinshi, biracyariho inyuma. Havuga gutya, soma: "Mutima wanje, himbaza Uhoraho, namwe bimbamo byose, muhimbaze izina ryiwe." Rimeze gute? Subiramo, rimeze gute? Mutima wanje, himbaza Uhoraho, ntiwibagire ibyiza yagize gute? Yakugiriye byose. Cyane cyane niwaharira ibigabitanyo byawe byose, agakiza indwara zawe zose, agacungura ubugingo bwawe ngo ntibuje mu mahonero, akakwambika imbabazi no kugirirwa neza nk'igitsibo. Twese tuvuge tuti amen, haleluya. N'izi ndirimbo tubona, aya mazaburi ni urukurikirane cyangwa urutororekane rw'indirimbo zirimo n'amasengesho, zirimo ibyese Abisirayeli baririmba mu bihe bitandukanye, bagaragaza umunezero wabo cyangwa ari mu gihe cy'umubabaro bakabyerekana. Harimo n'izo kwigisha, harimo n'izavuga ukuza kwa Mesiya. Hari amazaburi menshi, hari izo baririmba batabarutse bavuye mu ntambara. Erega natwe tuzoririmba nitwatabaruka imibabaro yo muri ino si, turengeye ikirere, twatiriye ikirere. Haleluya! Indirimbo zizosamirana, abamarayika bazotwakira mu kirere, no mu ijuru bazoririmba ngo umugeni aratashe avuye mu mibabaro. Tuvuge tuti amen. Rero indirimbo ziri mu bintu vyerekana abantu ko bameze. Aha umuntu yadusomye ngaha akabona indirimbo ziko ziraririmbiwe ngaha, mwabonye bamwe bazanye amapendo, abandi bakaririmba gutya, abandi bakaririmba n'ibijwi binini binini cyane, abandi bakikiriza. Hariho n'abantu byagoranye nk'uko iwanje bakikiriza bikanka, ariko umutima ubikunze. Nitwashika mu ijuru nta kuremerwa n'ibiro. Aleluya! Mpora numva abantu bafise umutwaro ngo bagomba kuvyibuha, none muzobijana hehe? Bamwe dusaba ko bituvako, namwe mukabisaba. Miswa y'ingena bireka ivyo, sindabijeko cane. Ivyo bamwe baririra nivyo abandi barirana. Hanyuma rero iyo umuntu ariko araririmba, uca wumva ibihe arimwo. Aleluya! Abantu bose ugomba kubamenya, ubamenyera mu ndirimbo. Mu Gifaransa bavuga ngo "Il n'y a pas de peuple sans culture". Ugomba kumenya rero abantu ingene bameze, uzorabira mu mico kama yabo. Imico kama rero ahanini igizwe n'indirimbo. None rero kuva mu gitondo indirimbo zisamiranira muri kino kibanza, abariko barumva aya majwi ashika kure bumvise ibyo tuvuga. Tuvuga iby'amahoro, tuvuga iby'ijuru, tuvuga iby'Imana, tuvuga gukomera kw'Imana, tuvuga ibyizigiro. Haleluya! Ngibyo rero ibitugize, ngibyo byadukoranije, ngibyo byatumye tuba hano, ngibi byatumye amamiliyoni y'amahera asohoka. Abatwumva barumva yuko turi abanyamahoro, barumva ko tuvuga iby'ijuru, barumva ko tuvuga iby'igihugu cy'Isiyoni. Imana yacu ntihabwa icubahiro cyane. Uyu mwanditsi rero wa Zaburi yandika avuga ngo: "Mutima wanje, himbaza Uhoraho, namwe ibimbamo byose, mumuhimbaze." Aleluya! Ndaguha akanya gatoyi ubaze umutima wawe: mbega wumva umutima wawe wohimbaza Uhoraho? Mutima wanje, himbaza Uhoraho. Namwe bimbamo byose mumuhimbaze. Aleluya! Kuko ngo ari we aharira ukugabitanya kwawe, akagukiza ingwara zose. Aleluya! Mbega ibiba mu mutima w'umuntu ni biki? Gomba nawe ndaguya kindi kibazo gitoya: mu mutima wawe habiki? Ibiba mu mutima w'umuntu ni byinshi. Hari abantu mu mitima yabo hama iby'amahoro, hama indirimbo z'ishimwe, abantu b'abanyakigongwe barota bafasha bamerewe nabi, abantu b'impuhwe bipfuza kugirira neza ingenzi n'akavantara, abarota ingene igikorwa cy'Imana cyotera kija imbere, abantu bavuga amahoro. Uyo muntu rero muri we nimba hama amahoro, nta kibazo ngo yashonje, nta kibazo ngo yakenye, nta kibazo ngo ari mu bihe. Muhuye: "Mwene data, amakuru make?" Yaraye ubusa. "Ndashima Yesu," kandi yiriwe ubusa. "Mwene data, namaki?" "Ndashima Yesu," kandi amahera y'inzu yayabuze. "Mwene data, uvuga amaki?" "Ndashima Yesu uko biri kose," kandi yabuze amahera yo kugura umuti, baramwandikiye ordonnance. Kubera iki? Ibiba muri we ni amashimwe, ibiba muri we ni ibyizigiro, ibiba muri we ni uko byose yiteze ko Imana izomutabara ikamugirira neza. Oh, tuzojana mu ijuru. Nimutsitare mugani wa wundi, ntaco ndabajyanye. Hari undi mugabo yarihereje, arajya, yongera anywa, abandi batarosa, ati: "Ntaco ndabajyanye." Aleluya! Imana ibahezagire cyane. Ibiba muri we ni amahoro, ibiba muri we ni ibyizigiro, ibiba muri we ni amasezerano y'Imana. Muri iyi ngingo, amasezerano y'Imana antera ibyizigiro, amasezerano y'Imana antera ibyizigiro nkarema ko ntabumva. Ayi, uyo o nta makuru ngo arashonje, nta makuru ngo ari abamuhagurukiye bamugwanya. Muri we afise amasezerano. Haleluya! Ibyo rero nibiba muri we bimutuma guhimbaza Imana. N'umuririmbyi yaririmbye ngo: "Hari impamvu ibintera, hari impamvu ibintera, hari impamvu ibintera, hari impamvu ibintera bigatuma ndirimba." Sindabumva. Ayi, tugorora ibiganza ku Mana, abafise impamvu batera guhimbaza Imana. Haleluya! Mutima wanje, himbaza Uhoraho, namwe bimbamo byose mumutazira. Haleluya! Ariko ngoma ndabagira, hari ibintu bishobora kutubuza guhimbaza Imana. Hari igihe abantu usanga mu mitima yabo habamo ibintu bitabemera guhimbaza Imana. None ga yemwe, uzora mu masanamu y'ubusambanyi uhimbaza Imana? None ga yemwe, ufise urwango n'abo mubana, ntimucana uwaka, aho wohimbaza Imana? Wewe uri ingumyi, n'umuntu amerewe nabi ntiwamugirira neza, aho wohimbaza Imana? Ntiyaraza ububeshi, ubusuma, ubu escroc. Abantu benshi barabesha mu gisagara. Uzubona umuntu afise Bibiliya mu gisagara, agenda umengo mpwemu yaragomba guseseka. Yesu ashimwe! Oh, mtumishi wa Mungu. Ndafise ishida y'imiliyoni 3. Wowe miliyoni 3 mengo n'amahera 300 woyangura, hirya y'ejo nzoba ndayakuzanye. Nabo bamubona ingene ajugumira, bati aruzuye Mpwemu Yera. None kujugumira niko kuzura Mpwemu Yera? Yamara gucakira ifaranga ry'abandi, aho bamubonye itelefone ntiyitaba, arava agahindura n'umurongo. Ibyo rero nta muntu akora bene ibyo yoshobora guhimbaza Imana. Uyu muririmbyi yari yiyizi, yari azi ko ahagaze neza, yari azi ko afite n'imigenderanire myiza n'Imana, yari azi ko umutima wiwe ibiba muri we ari bimushoboza guhimbaza Imana. Kuri uno mugoroba ndagufitiye iganuke muri uyu mwanya mutoyi turonse. Mbega ibiba muri wewe birakwemera guhimbaza Imana? Bwa busambanyi bwo mwibanga bwo kwemera guhimbaza Imana? Kwa guteranya ababanye neza, mbega ko kwemerera guhimbaza Imana? Ni ikibazo kuri wewe, kandi wishure kuri uyu mugoroba. Niwasanga mu mutima wawe hasembereye ibindi bintu bitakwemera guhimbaza Imana, iyi saha ni iwawe. Ye gusoma mu Byahishe Yohana 3. Hari igihe umuntu abaho ugasanga yibaza ngo ni umuntu w'Imana, ariko arakaheze, ibyiwe n'abadayimoni barabihinyuye. Ndasoma Ibyahishe Yohana 3. Kandi wandikira umumarayika w'ishengero ry'i Sarudi utumvise impwemu indwi z'Imana n'inyenyeri indwi aravuga ibi ngo: ndazi ibikorwa byawe, kuvugwa kuri muzima ariko uri uwapfuye. Amaso ukomeza ibisigaye bigira bipfe, kuko atabikorwa byawe nabonye bisozerewe imbere y'Imana yanje. Ntiwibuke rero ingene wakiriye kandi wumvise, uvyitondere, ukora iki? Wihane. Mwabyumvise ga yemwe? Nuko rero nutaba amaso, nzoza nk'igisuma, nawe ntuzomenya igihe nzokubira. Imana idufashe. Niwibuke aho wavuye ukagwa. Kera warahimbaza Imana atajiri guseka, kera warahimbaza Imana umutima wawe utaguseka, ariko ibyo byose warabivuyemo uragwa. Mbega wohimbaza gute Imana n'urwanko rwuzuye umutima wawe? Wohimbaza Imana gute n'ingene urementaniriza mwene data? Wohimbaza Imana gute kandi utavuga iby'amahoro, akanwa kawe kavuga ibimeze nk'amacumu? Ntiwibuke rero aho wavuye maze ukagwa, ko mu ijuru tuzoririmba, ata kindi gikorwa tuzokora, aho Imana iriko iradutegura. None wumva mu mutima wawe ari gute? Ibuka rero aho wavuye maze ukagwa. Usigaye uririmba gusa nk'umuntu aririmba nk'uko umengo ni robot baba baprogrammye, canke kaseti baba barungitse igapfa kuririmba, ariko bitaba mu mutima wawe. Niwibuke aho wavuye maze ukagwa, hanyuma Uhoraho aguteza ibiganza. Amaraso ya Yesu araceza ico y'ibyaha byose. Niwamara kwezwa rero, ubone kuririmbira Imana umutima wawe utunganye, na bimwe biba muri wewe byose ari ibishobora guhimbaza Imana. Ninde twosengera kuri uno mugoroba? N'ivy'ukuri imvura yaguye, ariko naho mu gitondo wasenge wiwaruri, no ngaha twasengeye ngaha mu gitondo abantu b'inyamugabo n'igikorane c'abaririmbyi. Umviriza, ntiwohimbaza Imana na bya bindi byose na bya byaha byahitikiranye. Turaguhaye ikaze, tera intambuko uze, hanyuma uraza guhagarara ngaha kubera yuko amazi ahari. Woshobora guhagarara ngaha. Uragomba yuko uronka ubundi bushobozi mu kuririmba, mu guhimbaza Imana. Utaratunganya ubugingo bwawe, ntibikunda ko ushobora kuririmbira Imana yawe neza. Ni bande bumva twosengera kuri uno mugoroba ngo Imana ibasubize itoto, basubire kandi baririmba Imana, bongere kandi bahimbaze Imana atajwi ibagiriza ikibi? Wari ufise ingabire zawe zaramaze gukugwaho, ahandi zisa n'izapfuye. Ndabona umaze kuza wa mbere, mbega hari ugira kabiri yoza, mbega hari ugira gatatu yoza. Erega nawe woba waririmbye, uri umuririmbyi, aya masaha n'ay'iwawe kuri uno mugoroba. Rwanira ingabire yawe, rwanira umuhamagaro wawe. Murashobora gupfukama cyangwa mugahagarara uko mugombye. Kazi, kazi, kazi! Aleluya, amina, amina! Kazi, kaze! Mutima wanje, himbaza Uhoraho, namwe ibimbamo byose mumutazire. Aleluya! Niwe aharira ibyaha byawe, akagukiza ingwara zose. Muhagarare, muhagarare! Batubwiye ko muhagarara niho vyokoro. Hagarara bagenzi, muga mwegere ino hose ni wanyu. Ingo, kaze, kaze! N'umwanya wawe kuri uno mugoroba. Kaze muri kino gikorane. Imana igomba kandi kugukomorera ingabire zawe. Aleluya! Mutima wanje, himbaza Uhoraho, namwe bimbamo byose. Ivyo vyasembereye mu mutima wawe vyatumye Imana itaronka ikibazo, vyatumye Imana itongera kugukoresha. Ariko kuri uno mugoroba ni umunsi wawe. Oh, haleluya! Tera intambuko uze. Iyo urushe, iyo uremerewe, bibwire Yesu, bibwire Yesu, niwe mukunzi wawe. Nta wundi wobona hafi yawe. Bibwire Yesu nyene. Abakozi Imana bari hagati muri mwebwe, uza kumva afise ikintu yotunganya, aca bakura ati: "Nimumfashe." Ariko tugiye gusenga Imana. Reka baturongora abavyeyi ase. Mana Data wa twese uri mu ijuru, Mana y'ububasha bwose, turagushimiye cyane kuri uyu mugoroba muri kino gikorane cyiza c'indirimbo. Turagushimiye amajambo meza uturungikiye, Mwami Yesu, ko wongeye kuvugana natwe. Umutima wanje, himbaza Uhoraho. Haleluya! Namwe ibimbamwo. Yesu mwagazi w'intama w'Imana, Mpwemu Yera, n'umuhinga akomeye, n'umuhigi akomeye, kandi yahize arubura. Ame ewe ibimbamwo, mutima wanje ibimbamwo. Aba bantu bari imbere yawe bararavye mu mutima, hari ibindi biriyo bitobakundira guhimbaza Imana. None nibyo bazanye mu izina rya Yesu Kristo. Barumviye ijwi rya Mpwemu Yera uvuze ngo niwibuke aho waguye ukagwa, wongere wihane, ukora ibikorwa nk'ibya mbere. Ibuka aho wavuye ukarwa. Haleluya! Ni Mpwemu Yera ashobora kwibutsa umuntu mu byo yakorokeyemo, ingene yahushije, ingene yihenze, ingene umwasi yamugiriye nabi. Uyu muntu yatase n'Imana, ntumugirire imbabazi mwana. Uyu muntu avugwa ko ari muzima ariko ari uwapfuye. Yesu wazuye Lazaro, zura umupfu wese yemeye ubupfu bwiwe mu izina rya Yesu Kristo. Mukure mu byo yaguyemo, mukure mu magorwa yiwe, kugira ngo indirimbo zongere kuboneka mu mitima yabo, amashimwe aboneke mu mitima yabo, kubera ko wabemeye. Naho ibyaha byanyu byoba tukutuku, mu ijambo ryawe twumvise ngo ni wowe uharira ibyaha by'umuntu, ukanakiza n'indwara ziwe. Icyaha ni indwara. Mwami, harira abantu bawe. Mwami, hindura abantu bawe baje kuri wewe, nubasanganire mu izina rya Yesu Kristo. Niuvuga ngo: "Nimuze kuri jewe mwese abananiwe n'abaremerewe, n'abaruhuwe." Akiri imitwaro y'aba bantu. Bava ahantu banezerewe, baruhutse kubw'imbabazi zawe biciye mu maraso ya Kristo Yesu Umwami wacu. Turagushimiye kubikoze mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amina. Tudatakaje umwanya, guma muhagaze. Ibibuza umuntu guhimbaza Imana birashoboka: amaganya, amaruswa. Ibyo nabyo biterwa n'ibihe umuntu akorokeramo, zoba ari indwara canke kuba mwirinde no mu ruvugo n'ibindi. Ninde afise umutwaro? Ahagarare ahari tumusengere. Mwege muri ngaha, uca ugorora ikiganza cawe. Abandi bicaye hariya, muhaguruke. Ufise umutwaro kuri uyu mugoroba, Yesu agomba kumaririkanya ivyo vyakumaza amahoro, ivyo vyagutumye udahimbaza Imana. Aleluya! Gorora ikiganza cawe, bongere kandi baturongore. Mana yo mu ijuru, Data wa twese uhoraho, Se w'Umwami wacu Yesu Kristo, turagushimiye. Haleluya! Turagushimiye ko twumva imirindi yawe hano hantu. Turagushimiye ko ari wowe wakoranije ubwoko bwawe, kandi mu mateka yawe Kristo nta na rimwe wigeze ukoraniriza aba Yakobo ubusa. Turagushimiye kuri hano kandi wazanywe no gutabara. Amen, haleluya! Ku musaraba umanitswe wavuze itangazo rikomeye ngo byose birarangiye. Mena, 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 mena! Byose birarangiye, kandi niko biri, byose warabirangije ku musaraba. Nico gituma abantu bawe baje kubw'ukwizera ijambo ryawe, bumvise mu mutima, bumvise mu mitima ko bakwiye kuguhimbaza, ariko kandi bagaca bakuzanira n'ibibagoye. Niwe wabyivugiye ngo abarushe n'abaremerewe baze kuri wewe. Baje kuri wewe Kristo, Umwami w'abami, we w'abami w'abantu rimwe ku musaraba, uca wikorera ibibazo n'imitwaro yacu yose. Katika jina la Yesu turasenze. Imana yo mw'ijuru, manuka umanukire muri kino kibanza, kandi umanukanywe no gutabara aba bantu bamaze imyaka, bamaze amezi, bamaze iminsi, bamaze amasaha bugarijwe n'umwanzi Satani. Mana, batabaye. Kristo, tabara, tabara ubwoko bwawe. Kristo, tabara abantu bawe, ubagirire neza. Umuntu wese yaje hano arushe ave hano aruhutse katika jina la Yesu. Abaje barwaye bave hano bakize mu izina ry'Uwera Yesu Kristo. Abaje bafise imitwaro itandukanye, Mana, ndababona kubwo kwizera bava hano basimba simba, batazira Kristo, ko bahuye na Kristo ku musozi w'Imana aho byose bironkeka. Turaguhaye kaze rero, gendera abantu bawe, wakize indwara, wishyura imitwaro. Haleluya! N'abamaze imyaka barorereye gutabarwa na Kristo, Kristo wera, ubatabare. Mana, ubagire neza, uzoba ukoze. Nuko rero turaguhaye icubahiro, kuko wewe ukoze, iyo ukoze ukora nk'Imana nyene. Nuko byose tubishyize mu maboko yawe, kandi turizeye tudakekeranya yuko uhejeje gutabara no gukiza abantu bawe. Tubisenze gutyo tukwizigiye mu izina ryawe ryera Kristo Yesu, amen. Amashi menshi ku Mana. Imana ibaha ibihe byiza byo kwihimbaza. Yesu abahezagire cyane.